нож, которым, видимо, его поронули, и начали практически резать этот палец, потому что он у меня прикладывался к айфону. Товбеца беттан 4-чохь журналистина Милашина Еленина, адвокатан Немов Александрана Соьлжа-ГӀалахь дина тӀелатар питана ду аьлла Нохчийчоьнан Ӏедалхоша. Царна къизийттира вежарий оппозиционерийн нана Мусаева Заремина кхел кхайкхочу бохучу хенахь. Зулам талла аьлла тӀедожош федералан Ӏедалхоша официалехь терго йинчул тӀаьхьа бен бист ца хилира хиллачех лаьцна республикера хьаькамаш. Товбеца беттан 4-чохь Ӏуьйранна емал дира Соьлжа-ГӀалахь дина тӀелатар Оьрсийчоьнан парламентан шина палатан векалша, адамийн бакъонашкахула йолчу президентан кхеташонан журналистийн юкъараллин декъахоша. Масала, Конституцин низамаш кхолларехула, пачхьалкхан гӀишлош ярехула йолчу Федерацин кхеташонан куьйгалхочо Клишас Андрейс тӀедожийна низамаш лардаран органийн шога терго яр. Ткъа Пачхьалкхан Думин хаамийн политикан комитетан куьйгалхочо Хинштейн Александра дина тӀелатар зуламе, чекхдалийта йиш йоцург ду аьлла. Де делкъаьнга даьллачу хенахь Кремло реакци йира хиллачунна. Президентан пресс-секретарь Песков Дмитрий ца хӀоьттира Соьлжа-ГӀалахь хиллачун мах хадо. Амма кхайкхам бира маса хилларг листа аьлла. Ну, оценку должны давать правоохранители, но, безусловно, речь идёт о очень серьёзном нападении, которое требует достаточно энергичных мер. Цул тӀаьхьа таллам бай, журналистан, адвокатан еттарх рапорт шега дӀакхачаде аьлла тӀедожийра Оьрсийчоьнан талламан комитетан куьйгалхочо Бастрыкин Александра. Бехкенаш схьа а лахий, царна таӀзар дар тӀеделира иштта президентехула адамийн бакъонаш Ӏалашъен векал йинчу Москалькова Татьянас. Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан республикан коьртачу гӀалахь къизаллица еттарх лаьцна вистхилира Москвано гӀуллакхана тидам бинчул тӀаьхьа. Йист йоккхур ю вай аьлла яздира цо шен Telegram-каналехь. Юха тӀедуьйхира, компетенте органаш тӀедиллина хӀуъа дай тӀелатарш муьлш бу хьажа аьлла. Кхин цхьа сахьт даьлча бӀостанехьа комментари зорбане яьккхира Нохчийчоьнан къоман политикан, арахьарчу зӀенийн, зорбанан, информацин министро Дудаев Ахьмада. Цо дӀахьедира, Соьлжа-ГӀалахь тӀелеттачийн лелар малхбузечу къайлаха сервисийн кепах тера ду аьлла. И зуламе, инзаре низам дохош хӀума дайтинарш, динарш схьалохуш органаш дерриг а дийр ду аьлла яздира цо. Иштта бехке йира цо Милашина нохчийн эскархойн, долу нохчийн къоман сий дайарна, махкахь адамийн бакъонаш хьоьжуш ю бохуш язъечу шен журналистийн публикацешца. Нохчийчоьнан Ӏедалхоша шаьш таллам бийр бу аьлла дӀакхайкхинчул тӀаьхьа башха хьежа а ца йийшира. Дукха хан ялале хьалхара жамӀаш гучудевлира. Махкара адамийн бакъонаш Ӏалашъен векал винчу Солтаев Мансура дӀахьедира, тӀелеттарш муьлш бу хаа цкъачунна аьтто ца кхочу, хӀунда аьлча номерш йоцчу машенаш тӀехь уьш лелла хиларна. Даржхочо яздира, Милашина Нохчийчу эхар къобалдеш дац бахархоша, цо бен болх бахьана долуш. Оцу юкъана элира, журналистан, адвокатан тӀелатар дар боьха провокаци ю, Нохчийчоьнан Ӏедална, цуьнан куьйгаллин имидж талхо Ӏалашонца йина аьлла. Милашина тешна ю адвокатан шена дина тӀелатарх жоьпалла Нохчийчуьра Ӏедалхошна тӀехь ду аьлла. Цунна хетарехь, Соьлжа-ГӀала дӀа ма хьедара, и зулам кечдинарш цхьа провокаторш хиллехь, и атталла йиш ю. По версии официальных чеченских властей, это были провокаторы. Ну, не знаю, кого они имеют в виду под этим словом. А по версии, в общем, как бы, которой мы придерживаемся, что это всё-таки связано с моей профессиональной деятельностью в Чечне и, соответственно, с профессиональной деятельностью Саши. Ну, ему, когда его били, соответственно, прямо говорили, что ты слишком многих здесь защищаешь, защищаю себя, здесь никого защищать не нужно. Если это провокатор, это легко доказать, потому что их очень легко вычислить. Они ждали нас уже в аэропорту. В аэропорту куча камер. Изъять это видео и, соответственно, опознать этих людей. Там они, естественно, ходили без балаклав вот этих вот в виде платка. Всё возможно, очень легко. Ну и плюс там вот эта охраняемая территория, даже не только в аэропорту, но и за пределами аэропорта, она достаточно хорошо оснащена камерами, поэтому.